les vierges de Verdun. Le prêtre portera l'étole blanche et noire, lorsque les saints flambeaux pour vous s'allumeront, et de leurs longs cheveux voilant leur front d'ivoire, les jeunes filles pleureront. Ah, Guiraud, pourquoi m'apportez-vous ma lyre, spectre léger? Que voulez-vous? Fantastique beauté, ce lugubre sourire m'annonce-t-il votre cours? Sur vos écharpes éclatantes, pourquoi flotte à longs plis ce crêpe menaçant? Pourquoi, sur des festons, ces chaînes insultantes et ces roses teintes de sang? Retirez-vous, entrez dans les sombres abîmes. Ah, que me montrez-vous? Quels sont ces trois tombeaux? Quel est ce char affreux, surchargé de victimes? Quels sont ces meurtriers couverts d'impurs lambeaux? J'entends des chants de mort, j'entends des cris de fête. Cachez-moi le char qui s'arrête. Me faire lentement tomber à mes regards troublés. J'ai vu couler du sang. Est-il bien vrai, parlez, qu'il est rejailli sur ma tête? Venez-vous dans mon âme éveiller le remords. Ce sang, je n'en suis point coupable. Fuyez, vierge, fuyez, famille déplorable. Lorsque vous n'étiez plus, je n'étais pas encore. Qu'exigez-vous de moi? J'ai pleuré vos misères. Dois-je donc expier les crimes de mes pères? Pourquoi troublez-vous mon repos? Pourquoi m'apportez-vous ma lyre frémissante et des remords à vos bourreaux? Sous les murs entourés de cohortes sanglantes, siège le sombre tribunal. L'accusateur se lève, et ses lèvres tremblantes s'agitent d'un rire infernal. C'est un vil, on le voit, au nom de la patrie, convié au forfait cette horde flétrie d'assassins juge à leur tour. Le besoin du sang le tourmente, et sa voix homicide d'allage fumante désigne les têtes du jour. Il parle. Ses licteurs vers l'enceinte fatale traînent les malheureux que sa fureur signale. Les portes devant eux s'ouvrent avec fracas, et trois vierges, de grâce et de pudeur parées, de leurs compagnes entourées, paraissent parmi les soldats. Le peuple qui se tait frémit de son silence. Il plaint son esclavage en plaignant leur malheur, et repose sur l'innocence, ses regards lasses du crime et troublés par ses pleurs. Mais quoi, quand ces beautés, lâchement accusées, vers ces juges de mort s'avançaient dans les fers, ces murs n'ont pas, croulant sous leurs voûtes brisées, rendu les monstres aux enfers. Que faisaient nos guerriers? Leur vaillance trompée prêtait au vil couteau le secours de l'épée. Ils sauvaient ces bourreaux qui souillaient leur combat. Hélas, le même jour, jour d'opprobre et de gloire, voyait mort monter au char de la victoire et son père au char du trépas. Quand nos chefs, entourés des armes étrangères, couvrant nos cyprès de laurier, vers Paris lentement reportaient leurs bannières, Frédéric sur Verdun dirigeait ses guerriers. Verdun, premier rempart de la France opprimée, d'un roi libérateur cru saluer l'armée, en vain tenait d'horribles lois. Verdun se revêtit de sa robe de fête et, libre de ses fers, vint offrir sa conquête au monarque vengeur des rois. Alors, vierge, vos mains, ce fut là votre crime. Des festons de la joie ornèrent les vainqueurs.
Ah, pareil à la victime, la hache à vos regards se cachait sous des fleurs. Ce n'est pas tout, hélas. Sans chercher la vengeance, quand nos bannis, bravant la mort et l'indigence, combattaient nos tyrans encore mal affermis, vos nobles cœurs ont plein de si noble misère. Votre or a secouru ceux qui furent nos frères et n'étaient pas nos ennemis. Quoi, ce trait glorieux qui trahit leur belle âme sera donc l'arrêt de leur mort? Mais non, l'accusateur, que le respect enflamme, tressaille d'un honteux transport. Il veut, vierge, au prix d'un affreux sacrifice, en taisant vos bienfaits, vous ravir au supplice. Il croit à vos chastes cœurs par la crainte abattue. Du mépris qui le couvre, acceptez le partage. Souillez-vous d'un forfait, l'infâme aréopage vous absoudra de vos vertus. Répondez-moi, vierge timide, qui, d'un si noble orgueil, arma ses yeux si doux. Dites, qui fit rouler dans vos regards humides les pleurs généreux du courroux? Je le vois, votre courage, quand l'oppresseur qui vous outrage n'eut pas à faire la honte en offrant son bienfait. Coupable de pitié pour des Français fidèles, vous n'auriez pas voulu, devant des lois cruelles, nier un si noble forfait. C'en est donc fait. Déjà, sous la lugubre enceinte, a retenti l'arrêt dicté par la fureur. Dans un muet murmure, étouffé par la crainte, le peuple, qui l'écoute, exhale son horreur. Regagnez des cachots les sinistres demeures, ô Vierge, encore quelques heures. Ah, priez sans effroi, votre âme est sans remords. Coupez ces longues chevelures, où la main d'une mère enlaçait des fleurs pures, sans voir qu'elle y mêlait les pavots de la mort. Bientôt ces fleurs encore pareront votre tête, les anges vous rendront ces symboles touchants. Votre hymne de trépas sera l'hymne de fête, que les vierges du ciel rediront dans leurs chants. Vous verrez près de vous, dans ces cœurs d'innocence, Charlotte, autre Judith, qui vous vengea d'avance, Cazotte, Élisabeth, si malheureuse en vain, et son breuil, qui trahit par ses pâleurs soudaines, le sang glacé des morts, circulant dans ses veines, martyr dont l'on s'en plaît au martyr divin. Ici, devant mes yeux erraient des lueurs sombres. Des visions troublaient mes sens épouvantés. Les spectres sur mon front balançaient dans les ombres, de longs linceuls ensanglantés. Les trois tombeaux, le char, les échafauds funèbres m'apparurent dans les ténèbres. Tout rentra dans la nuit des siècles révolus. Les vierges avaient fui vers la naissante aurore. Je me retrouvais seul, et je pleurais encore, quand ma lyre ne chantait plus.